Controlar la diabetes puede ser complicado. Pocas veces tenemos motivos para sonreír, pero el tener una sonrisa sana es una forma sencilla de lidiar con la enfermedad. Piense esto. Personas con diabetes tienen 3 veces más probabilidades de desarrollar gingivitis, una infección en la boca, que al principio puede no sentirse. La gingivitis puede causar sangrado y encías retraídas, llagas en la boca, dientes flojos y aumento de glucosa en la sangre. Ese aumento de glucosa en la sangre complica la diabetes y hace difícil que el cuerpo pelee contra la gingivitis y otras infecciones. El nivel alto de azúcar en la sangre también se relaciona con enfermedades cardíacas y derrame cerebral, un ciclo que debe detenerse. Cambie esa cara de preocupación. Aquí hay algunos pasos sencillos que ayudarán a romper el ciclo y a mantenerse más sano. Cepíllese con pasta dental con fluoruro todas las mañanas y tardes para reducir los gérmenes. Hágase exámenes de salud oral regulares para que su equipo médico pueda encontrar a tiempo los síntomas de gingivitis. Coma bocadillos sanos. Elija alimentos sanos para los dientes que incluyan frutas y vegetales frescos. Beba agua con fluoruro. Siga estos pasos y estará en camino a una mejor salud bucal sin condiciones. Bueno, quizás solo una. Use hilo dental. Así que sonría. Cuidar la boca es una forma simple de ayudar a controlar la diabetes y vivir bien por más tiempo. Pregunte a su equipo médico cómo evitar la gingivitis y descubre el poder de la salud oral. Una boca sana es un cuerpo sano. Para mayor información, visite mightymouth.org.